Tu-in ah it mahmah ahi Bishop Philip zahtakna tawh a sam hi to pah ni. Khutbetna tawh muak siasia ni. Tua le tuni tak ei inntek Tuithang thuzuite le khuanu khuapate le khua tuamtuam panin ah pawi sim pawi zo dinga hong kikaikhawm thuzui unaute tungah tuni-in ah i thukung hon nadingin ah i thubulphuh dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh Marku a lian 16 a neu 15. Note leitung mun khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na tangko un. I pen Topa Jesu in ah nungzuipite tungah a thuvaikhak nunung khat ahi hi. Hih nungzuipite lungdamna thu a tangkote mun khat bekah tangko ding ci lo. Leitung mun khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na tangko un hi. Tua manin ah eite in zong tua le tuni nang le kei in zong i sansa, i upna, lungdamna thute koici nuntakpih in ah, mite kiangah koici bangin ah i upnate teci pang zo hiam, tuni tua thupi. Jubilee tamveipi i bawlna zong thupi hi. Tua sangin ah i Jubilee pawi bawlna sangin ah ei Khristiante nang le kei i tuntunna ah hih mipa hih minu Khristian hoih khat, Khristian picing khat hi. Um bek tham loin a nuntakpih hi. Hih thu ngaihsun ni. Bang hiam cih leh Mother Teresa of Calcutta in amah biakinnpi sung khawngah thu a tangko hi zenzen a, lamzing kongzing khawng a pai kawikawi, Lai Siangtho tawi in ah gupna thu a tangko hi tuan lo. Ai amah i sep pen in bang hiam cih leh mizawngte, mingaute, meigong tagahte a diakdiakin hih miphakte ci mai ni. Natna hoih lo a veite pen a man ah a nu le a pate nangawn a paihkhiat, a hepkhiatte a man vak maitai takin ah a anglum ah na tawi hi. Inn ah tunpih hi. Hoih takin ah sawp siang siset hi. Tuate nik hoih, puan hoih silhsak in ah an le tui pia hi. Tua hi leh ni khat Mother Teresa tua a cina kep khat in ah dong hi. Mother Teresa aw, kei pen ka nu le ka pa, ka sanggamte nang hong deih nawn lo in ah lam nawl a hong nawlkhia uh, hong hawlkhiat uh, hong paihmang uh, khat pen nang bang hanga hong hih bangin ah hong kem, hong khoi bilbel na hiam, Mother aw, ci ngen. Mother Teresa in zong tua thu gen ci mai ni, mi i thugen pen a zakte a lungsim tawng hoih hi. A lungsim tawng ka na sa lua leh hih amah i thupha bawlna tua mihing tungah a lungsim tawng dong va khoih kha mena bang hiam cih leh, nang hih bang a kong kepna pen na sunga om hong bawlpa, hong siampa, hong gumpa, hong tanpa i mel Topa Jesu ka mu hi. Tua ahih manin ah kei Topa Jesu a a cingking a kemkem a khoikhoi in ah a kingaihsun hi ci. Tua pen Mother Teresa in ah kong it hi, kong ngai hi zong ci tuan lo. Nang kua tu kua ta na hiam, bang ngai bang an koih hiam zong ci tuan lo. A muh phet in ah nu i itna lungsim tawh kem pah hi, khoi pah hi, siansuah hi, nik hoih puan hoih pia hi, an lim tui lim pia hi. Tua manin ah hih cimna i a top pa a top nu in nang kei nu kei pa mah hi lo ci. Ka nu le ka pa nangawn in kei hong nawlkhin hong paihmangsa nang nong cin nong kep Mother aw ka lungdam hi ci-in ah lungdamna khitui nul kawmin ah Mother i mai-ah a nuntakna a lei nunna nusia hi cih khat. Tua eite i phawk dingin ah ka deih. Tua le tuni nang le kei i nuntakna i Zogam ah Khristian a kici lungdamna thu hong kitangkona upna Topa i sung gupkhiatna upna i sanna i nu pawlpi hong thuhilhnate khempeuh tuni-in ah i zak i up i zuihna kum 75 cing khin hi. Lungdam huai. Tua le ki-en kik ni, tuni milui pawlkhawm lai ding hi. Lawki lai-ah i khuasung i tuisung i nuntak zia, kikom dan, kihuh dan, kipawlpih dan le ei tuni Khristiante i nuntak dan bang ciangin ah kikhaihna om hiam? Tuni nang le kei kidong ni. Nidang ah i pu i pa, i pu i pate pen a ki-it, a kingai, a kikom pum khat hi. Lawki uh hi. Tusa pasa miang hi. Tuni-in eite in ah hong bawlpa, hong siampa, hong gumpa, hong honpa, hong tanpa i um hi. A thu i zui hi. Tua i nuntakna bang ciang khel hiam? Tua thupi hi. Khristian i hih ngeingai pen lungdam huai hi. Tua ahih manin ah Mahatma Gandhi in ah tua Khristian a kicingte, a kicite in ah nuntakpih ngelngel le uh cin India gam a teng khempeuh Khristian suak ding hi ci ngei ci. Cinopna ah i upna le i nuntak zia tua thupi hi. Mother Teresa pen UN headquarter ah thugen dingin kisam lel hi. Mother Teresa bangmah bangci dia well prepared ci ni na la, laite a ti tua mah sim ci om lo hi. Amah in ah UN headquarter ah tua gam ukpite mai-ah bang gen hiam cih leh, gam ukte aw, na uk uh, na cin uh, na kep uh mite tungah bangci na sem na hi uh hiam? Kingaihsun un. Gam khat suksiat nading, mi thah nadingin ah thau-i thautang a hoih pen na bawl na hapna sum le pai tampi kisam bia na bei uh hi. Meigong takah mizawng micinate zato khawngah zatui a kisamte piak ding bangmah om lo hi. Tuate na gel uh hiam? Leitung ukte aw, tuate ngaihsun un, ci lel hi. Thu hilh lel hi. Tua ahih manin ah kei in ah tuni in ah ka nasep pen mite tungah itna a lak ding, mite i manphatna a lak nuam ka hi hi, ci ngeu lel hi. Tua in ah tuni i etteh huai a thu hi. Father Blive te in ah i gam i lei hong sik hi. Pau le ham tel tuan lo ding hi. I ngeinate hong tel tuan lo ding hi. Hong it nang le kei sungah Topa Jesu mu ahih manin, hihte thu umsak leng Pasian gam hih amaute kiang tung leh ni khat ni ciangin ah Topa Jesu i gupkhiatna a sangte nading cih hong khualna tawh, hong itna tawh, i Zogam a nuam lo pen, a nek tui dawn a lim lo pen, sit le tet a ki-om lohna pen, inn le lo a hoih lohna pen, natna gilo a tamna pen munah amaute a nuntakna hong paikhia ngam. Tua manin ah nidang lai Mangkang hih missionary-te a kum sawtpi a nungta om lo hi, si baih. Bang hiam cih leh zatui zaha zong om lo. An le tui limtakah zong kipia lo. Nidangin ah missionary topate khat ei kiangah a sem khat pen a an nek pen ci nawn lo, a gilpi in gawi zo lo ahih manin ah hih mi myo zatopi ah ki-atkhia hi ci. Siavuanpa in ah hih bang ante na sungin zo lo hi, ne nawn ken ci bek lel hi. Limsa, limsa lo hi tuan lo. Hong nekpih ngeungau zen hi. A pumpi in thuak zo lo hi. Ka cina hi zong ci tuan lo hi. Pai khiankhian in ah zato ah va ki-ap hi. Hih thute in ah eite hong it dan, lungdamna thu hangin ah an nek tui dawn a lim lote, a nu a pa in ngaihte, nop a sakna teng khempeuh nusia in ah Zogam dawn ah nek le dawn a kicingtak lohna, sit le ten zong a kinei lo phial, inn le lo cih zong nipi aksi le khate i muhna innte sungah amah zong hong nungta hi. Phial in ah hih Father Vive bang zong gamtawng han gei khawng zong a nungta ngei khat hi tuak. Cidamna eite khempeuh hong itna lai hi. Ka gim hi, ka tawl hi ci lo hi. Ka an lim lo hi ci lo hi. Maitai takin ah nang le kei hong it manin ah tua bang a sem uh hi. Tuni eite kiangah lungdamna thu hong tangko masate i hong itna phawk ni. Tua banah ei teng khempeuh zong Khristian a kici a min puate bek hi kei ni. I nuntakna ah, i nasep i silbawlnate ah, i khualzinnate ah, hih in ah mi thupi pa, mi thupi nu hi. Pasian zia, Pasian tong vom hi a kicite hi ding tuni nang le kei i vaipuak. I Zogam ah Pasian gam a tungsak ding pen kuamah hi lo, nang le kei i hi hi. Tua manin ah tua ding khempeuh tawh i Jubilee pawi bawlna in ah i nuntakna bangzah in kikhelsak hiam? Hih zahtak a sum le pai bei a hi. A nuam mahmah hall sung khawng ah i nuntakna nuam hi. Tua sangin a thupi zaw pen i mite nunna ah Pasian i nuntak zia, Pasian bang a tun ding tua kisam. Ukna i picingsak semsem ding kisam. Nasep i hanciam ding kisam. Lai i hanciam ding kisam. Sum le paite zonna hanciam in i zat siam ding kisam. Tua manin ah i ukna, i hatna, i pilna, i siamna teng khempeuh Pasian gam ading zat siam ding, Zogam ah Pasian gam tungsak ding, Zomite Pasian it, Pasian tanu tapate i nading, tua tuni in ah i Jubilee pawi bawlna ah tua i vom nadingin, i nuntakna ah Pasian zia le tong i kimuhsak nadingin, a vawhpa le a atte i lungdam khop nadingin ah tuni in ah nang le kei kicial hang. Tuate khempeuh tua kipan in ah a hoihzaw, a phazaw, i khua hong paite, ei hihte Khristian picing nuntakna nei uh ei, hihte ahih leh mi khangtote ahi ei, Pasian mi uh hi, hong kicih nadingin ah i tuntun i geigeina ah lungdamna thu i nuntakna tawh a tangko zote dingin ah hanciam ni ci-in ah kong hanthawn kawmkawm in ah tua zah tawh hong hial bawl ning, lungdam hi.